Гал араион ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы изҿу аусқәа маҷым. Урҭ ируакуп ақыҭақәа рахь уназго амҩа дуқәа акатран рықәҵаны аҟаҵара. Уажәы амҩа наргахьеит Ҳашҭа ақыҭанӡа. Араҟа атәыла ахада еилдыркааит аусқәа рцашьа. Атәыла ахада дыҩналан ибеит анхацәа амедицинатә цхыраара ахьырзыҟарҵо, убасгьы дыҟан абжьаратә школ аҟны. Уи ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп. Атәыла ахада иҳәеит аҳәынҭқарра иалшо ала ацхыраара шырзыҟанаҵо. Амҩа ҟаҵоуп. Ари амҩа даараӡа ҳазгәаҟуан, избан акәзар, ауаа акырӡа аамҭа аҳәаа иахысуан зинда, иахьаарықәшәалак, анҭ аҳәаа ахысырҭақәа иҟазгьы, урҭгьы уаҩҵас аус руеит ҳәа иҳазҳәо ҳаҟаӡамызт. Иахьа уажәшьҭа уаҩҵас амашьына анылартә иҟоуп. Иахьа еиҭах ажәа сиҭеит иара администрациа аиҳабы, иаарласны автобус рзаахәан ауаа, ишырҭаху, иара ианаамҭоу амаршрут уаҩҵас иҟаҵаны, ацҳа аҟноума, Гал инеиртәоума, иҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ашаԥырҵо ала. Сгәы иаанагоит, иҟаҵатәу макьана ирацәаӡоуп, избан акәзар, арҭ ауаажәлар ара иқәынхо, рҭынхацәа уахь иҟоуп, рхәыҷқәа уахь иҟоуп. Аха арахь ихынҳәырц азыҳәан, атәыла уаҩра мацара рыҭара азыҳәан апроблема акәӡам иҟоу. Дара уаҩҵас ирԥырхагамхакәан, азакәан ишаҳәо ала ирызныҟәо, ашәарҭадаратә усқәа мҩаԥгалазар, хәыҷы-хәыҷла арахь дара рхы дырхартә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭароуп. Аԥсны Ахада убасгьы даҭааит Бгара ақыҭан иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ ахьгылоу аҭыԥ. Уаанӡа араҟа аргыларақәа ианырҿыз арахь даахьан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иазгәаҭатәуп аибашьра еилгеижьҭеи Аԥсны иреиҳаӡоу анапхгареи Бгара ақыҭа ауааԥсыреи реиԥылара шымҩаԥымсыцыз. Иахьа аҳәынҭқарра ахада ақыҭахь дааит ҳәа заҳаз анхацәа Рауль Ҳаџьымба иԥылеит, имҩаԥысит дара реицәажәара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Галынтәи Бгаранӡа амҩа аҟаҵара аныхдыркәшалак, анхацәа мҩанызго автобусқәа шрыбжьарҵо ақалақьи ақыҭақәеи. Аԥсны Ахада Гал араион аҟны иҟазаара иалагӡаны убасгьы дырҭааит Галтәи аӡеизгарҭеи актәи агидрофымца станциеи. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥ аҿгьы амҩаду аиҭашьақәыргылара ишаҿу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.